tigagåteri my friend å må njanjå må ndagå igure na rä tarä rero gwacanga igå ngwate gu ä gä ntä ngi ndå å cigoko cia mwereco njiagaga kå bä ka magena angå bä tä na rä taigå tä kå magondä ro rothe tiari inkä mbe cia igå ta mä ra ibiri irä å ratwarä yagi